Ya, el vocero. Ni siquiera te veis. A ver, habla. ¿Qué digo? No, vamos a grabar. Ya. Ya. Para todos. Ya. La noche. Ya. La luz de la oscuridad. ¿Y eso? Ya. ¿Qué dijo? ¿Qué dijera? ¿Qué dijera en la Mari? Wow, así lo entendí. Hablé por el ring, déjame estar Todo el día. Está abierto. Oye, aquí se va a escuchar pues si yo la grabé.